mhlawumbi siyabiwa isinyanya. Siyabiwa isinyanya. Ifundise laa nto ke ngoku into yoba if umntu sabe isinyanya sakho kawukuqhuba nokuba ngoyesu. Abona ubheka phambili uhamba ngoyesu ubheka phambili ungemi endaweni yethu isinyanya sibiwe. That is why okhokho bethu ngokokhokho bethu umzi nomzi waba negqirha xa ungenagqirha waba nomntu owalapha ekhayeni owaziyo amayeza. Oliqhele mama ndiyabulela indaba yawo ukuqinisekisa into yokokuba izinyanya zalapha zibiwa. That is why naxa sisenza umsebenzi ke mama siye sithande uba mayibe ngumntu ozalanayo nekhaya. Uzokwazi into yoba singathathi umntu kanti igqurhe fana ngende afike athi uzokwenza umsebenzi mama ugogo ufike ubizinyanya zovambana umnye nazo. Zonke iintlahla zabantwana bakwavambane ziye kubantwana bakho. Ubugqirha obenziwa ngamagqirha obo. Niyathakatha amagqirha. Yiloo nto ngokokhokho bethu ubuthatha igqirha ozalana nalo. Khona ukuze igqirha uzalana nalo lingakwazi uzasibusephi iinyanya zovambana ukuvambana. Awukwazi. Oh, ndithetha rongo ne. Mandihle ndingadanga ndanyukelwa ngumoya.